Ой, Холка, нешта ў хаце нашай гораша. Дык, Лявоначка, я ж 3 дні ў печы паліла, пякла, варыла, смажыла, хоць у калядоўшчыкі зайшлі. Нашай хаты не міналі. Сядай куццю спрабаваць. Мароз, мароз, хадзі куцяваць, а як прыйдзеш на лета, будзем пушкай сцябаць. Узімку прыбывай, а ўлетку не бывай. Зімою прыходзь, а летам не хадзі, пад калодай гнілою ляжы. Мароз, мароз, хадзі куццю есці, каб ты не марозіў летам расады агуркоў, гарбузоў, морквы, буракоў. І ўсяго таго, што Бог судзіць пасадзіць і пасеяць. Жонка, ці бачыш ты мяне? Не, не бачу. Как ты не бачыла мяне цэлы год за агуркамі, гарбузамі, буракамі, капустай свету? Ці бачыш ты мяне? Не, не бачу. Каб жа ты не бачыў, за стагамі, за вазамі, за снапамі свету. Ой, мамка, а чаму ў нас сёння такі багаты стол? Ліч, ты правядзеш калядны вечар, так і будзе ўвесь год. Таму рыхтуюць пад Новы год багатую вячэру, шчодрую куццю. А што гэта за свята? Каляды? Гэта свята дахрысціянскага паходжання, у час каторага праходзяць абрадавыя магічныя дзеянні, якія засцерагаюць гаспадарку ды сям'ю ад нягод і няшчасцяў. А з прыняццем хрысціянства царква прымеркавала гэта свята да нараджэння Хрыстова. А чаму куццю паставілі на сена? Бо Хрыстос на сене нарадзіўся. А чаму на калядкі казу водзяць? Бо беларусы здаўна лічылі казу сімвалам дабрабыта. Аднак у некаторых мясцінах водзяць жорава ці мядзведзя, каб усе здаровы былі. Ну, вось і пад'елі. А ну, выцягвайце па сцяблінцы сена з-пад абруса. Добры будзе лён, добры. А ты, дачушка, ідзі паглядзі на неба, якое на зор'я. Вой, мамка, неба ўсё ў яркіх зорках. Будзе добры ўраджай грыбоў і збожжа ў новым годзе. І снег пакуль не ідзе, чорныя сцежкі. Будзем гэты год з чарніцамі, ды і грэчка ўродзіць. Дай Бог, чтоб все наши прыкметы сбылись. Калядкі — добрыя святкі, але мароз пракляты. Калядкі — добрыя святкі, бліны, вераваткі. На каляды іней, ураджайны хлеб, неба ў зорах, ураджайны гарох будзе. На каляды каўбасы, да Вялікадня сыр. І ўсё, чалавек сыт. Добры дзень, з калядкамі вас. Дзякую. Ці не будуць цётка з дзядзькам супраць, калі мы сёння паварожым, за каго замуж пойдзем? Ой, замуж яны сабраліся. Вы ж яшчэ зялёныя. Ці не рана вам? Якія мы зялёныя, дзядзечка. Варажыце, варажыце. Я ж жартам. Цешцеся, пакуль маладыя. Ну пойдзем, не будзем ім перашкаджаць. Ну што, дзяўчынкі, паварожым? Трэба зняць з адной нагі абутак і кінуць, куды нос яго пакажа, а то лишь жаніх будзе. Во, а ў мяне з таго боку будзе. А ў мяне з таго. А на ноч, як велела мая бабушка, бабуля, трэба пакласці ручнік пад падушку, тады прысніцца будучы муж, які будзе несці ручнік у руках. Зробім, зробім. Вой, пара разыходзіцца. Хутка калядоўшчыкі хадзіць будуць. На вуліцу чуваць ужо смех, песні, музыка, гоман. Бывайце здаровы! Дома, каўбасу з печы дастаю. Дома, дома, сталы прыбіраю. Я чартану, хто ў гэтым даму. Ці ты спіш, ці ты тут ляжыш? Ці ты так ляжыш, ці лісты пішаш? Між твайго двара, не мяне. Дзякуем, дзякуем. З Калядамі велічаем. На тваім двары ўсе агні гараць, усе агні гараць, усе сталы стаяць. Усе сталы стаяць пазасціланыя, усе хлябы ляжаць павыпяканыя. Добры вечар вам. Ці рады вы нам? Мы-то рады, ды хто ж вы такія? Мы людзі не простыя, з далёкага краю. Куды ідзяце? Ідзем мы да пана года, што носіць бараду, шырокую, як лапата, сіву ды калматую. Мы да лета ідзём, казу вядзём, ды шчасце нясём. Ці шырокія сцены, каб нам пагасцяваць. Ці добрая гаспадыня, каб нас пачаставаць? Гаспадыня добрая, але за што вас частаваць? Чым вы прыйшлі, калядоўшчыкі? З казою шэраю, вясёлаю. Святкуем калядкі, лавіце зярняткі, лавіце рукой, каб быў добры настрой, каб моцна грела сонца, кіну аконца. Маці ўсяго даволі, а бяды ніколі, нікога не хвалюйце, а ўсім святла даруйце. Дык няхай яна паскача. А ну-ка, козачка, павярніся, добрым людзям пакланіся. Ну-ка, козачка, схадзіся па ўсяму двару гаспадарскаму. Дзе каза ходзіць, там жыта родзіць. Дзе не бывае, там вылягае. Дзе каза рогам, там жыта стогам. Дзе каза ногой, там жыта капой. Дзе каза скок, там жыта сянком. Дзе каза хвастом, там жыта кустом. Дзе каза бывае, там шчасце вітае. Каб каза устала, трэба даць ёй сала. На кожны ражок павесіць піражок. Нашай козачцы не шмат трэба, сем печ перапеч і бочка жыта, каб каза была сыта. А вунь і гаспадар ідзе, каўбасу нясе, тры кускі сала, каб каза ўстала, мерку аўса, каб каза пайшла. Уставай, каза, гаспадар каляду нясе. А хто такі харошы, хай насыпле грошай. Дзякую. Мы хадзілі, гулялі, калядавалі, прыгулялі да гаспадарава стала. Гаспадар наш, бацюх наш, пачастуй гасцей з клеці, рэшту з печы пірагом. А я у цябе, цётухна, каўбасу чую. Дай, цётка, каўбасу, бо я хату разнесу. Дай, цётка, пірог, я пайду за парог. Вазьмі нажа вострага, адрэж сала тоўстага. Дык за што вас частаваць? Перша ж трэба паспяваць. А ну разі гарманіць, золотые пальчики, костушков пустились, девочки и мальчики. Вось дык танцоры, вось дык малайцы, а загадкі вы ведаеце? Так ведаем, слухайце, сядзіць урода пасярод агарода. Хто за ёй кранецца, усякі прымянецца. Што гэта? Гэта крапіва. А у вас такого роду няма? Не, няма. На кургане стаіць курачка з рагамі. Што гэта? Можа, гэта лён? Так. Вакол прарубкі белыя галубкі. Што гэта? Можа, гэта рот і зубы? Так. У лесе вырасла, з лесу вынеслі. У руках плача, хто слухае, той скача. Можа, гэта дудка? Так. Дзякую вам за вашы калядкі. Вось вам пачастункі. Ідзіце з хлебам, вяртайцеся з мірам. Сонечна вам свята, каб ваша шчодрая хата часцей гасцей сустракала, а сэрца ад шчасця спявала. А грошы вялікіх нікому не раю, бо ім не бывае ні меры, ні краю. А ўсіх багаццяў яшчэ ніхто не пазбіраў па свеце. Таму заставайцеся з дабрынёй і спагадай, і з мудрай вясковай парадай. А мы з калядою пайшлі да суседзяў. Да пабачэння. Сяди, я ладу ладою, Добры вечар. Дай нам, добры чалавек, каб у яек на паўміскі. Білим сиром намазавши, ковбасою обкрутивши. А чим ви нас порадуєте? Я циган багатий, у мене у кармані вош на аркані, а у другім блиха на цепі. Циць. Чо це? Пойду людям доброго щастя наворожу. Вой, бачу, бачу, життя твоє добре буде. Детки здоровые, хутко дочка замуж пойде. А так ті не скупые ви, так треба за добре гадання почастувати. Ну, калі добре, тады і пачастуем. Купи, гаспадар, мяне коня. Другого такого не знойдеш. Продаю дарма, всього за 1000. Хіба гэта конь, одна грива да хвост. За такого коня і гроші шкода віддавати. Много ти розумієш, ось гляди, який він мені ласкавий. Погляди, яка у його походка. Пливе, як у море лодка. Погляди, мусів як біжить, тим земля дрижить. А, няхай же тебе лихо, господар, загубив моего коня. За гэтку шесть давай карбованцу шесть, да три куски сала, каб конь стал. Уритні тебе, комар, бяры ўжо. Кланяюся низько усім, і Мішка кланяється. Ану, Міша, покажи, як баби хліб місять. Ану, Міша, покажи, як дівчатки на танці збираються. А як дід табачок нюхає. Апчи, Ну, Міша, ти старай, тримай медовий перник. Дякую вам великі за подарунки. Живіть довго і багато, а ми пойдемо далі. До побачення. До побачення. Віншуем вас с Новым годом и колядами и желаем счастья в Новом годе. Вой, а якое ж свята без песень? Давайце праспяваем. Thank